Ha? Out. Sorry. Hajar terus. Hajar terus. Oh, hajar, saya hajar. 5-3. 1-5. Pindah. 5-4. Hajar lagi. Pindah lagi. 7-6. Masuk. 6-7. Poin. 7 sama. 7-8. Woi, 8, 8. Siapa sih nggak bisa sih? Hajar terus. 8, 8. Mantap. 9, 8. 8, 9. Oke. Naik. Angkat. Oi. 9 sama. Hajar terus. 10, 10, 9. Oke. Iya. Jus. 10-10. Last one. Sorry. Set kedua dimenangkan oleh Ono Namölö 2 Mandrehe Utara.